de mis camaradas sin límite de luchas. Estábamos en el 28 aniversario, estábamos viendo los movimientos increíbles que traen Diamante Negro Jr., que parecía flotar esa noche, el aniversario 28 de su mero padre, 28 años de Diamante Negro. Y aquí tenemos todos los movimientos que tenía tanto Tiger Trueno como el Diamante Jr. Tenían un arsenal de movimientos para a esa noche, y veíamos parejísimo el nivel entre los dos. Han crecido, han sido enemigos, han sido compañeros, y aquí aventaban patadas de gallito. Vean nomás, si no, parece que retan no nomás a la gravedad, al tiempo. Qué movimientos y qué momento estaban viviendo en esa arena Roberto Paz, llenísima, y estaban haciendo pareja. Acuérdense que también venía Sigma, que venía con esos patadones, creciendo también junto con Diamante y junto con Tiger Trueno, demostrando totalmente, pues, ya que es de la liga de los grandes. Tómala. Por cierto, que viene la función de zona 23, no se la pierdan, de seguro por ahí va a andar Sigma, que ya ha ido a las funciones allá, zona 23. Y el Río se anda riendo de la gente que le gritaba Sigma, pero también apoyaban a Río. Ahí lo vieron en las presentaciones y los movimientos acrobáticos que quería hacer, pero se la cortaba el Río y le cortaba la espalda y se la partía en dos. Ahí estaba la cartelera de esa noche del sábado en el 28 aniversario de Diamante. Y ahora sí vienen los gallitos y todos les gritaban, cada quien apoyaba a su lado. En momentos apoyaban a uno, en momentos apoyaban a otros. Ya cómo se prendía el Tiger escuchando a su público gritándole, y Diamante tenía todavía que decir y lo retaba después de ese movimiento. Y vean, si no, lo que les comentaba, como Diamante Negro Jr. reta la gravedad y al tiempo. Qué vuelo impresionante hacia Diamante Jr. Era increíble lo que aguantaron esa lucha estos dos muchachos, que ojalá y no termine en otro tipo de rivalidad y que todo salga bien. Vamos viendo a Tiger Trueno levantando, demostrando el poderío que traía de rudazo, y lo sembraba para que le contaran dos. Si no hubiera sido por Sigma, ahí se la contaban al Diamante. Y vean el vuelo de Sigma, lo que les contaba, todo espectacular. El Sweet Child, el Sigma, con el vuelo del cisne. Venía Ryu, que andaba rudazo para esa noche, y el Diamante Negro, que les contaba que no tenía final su arsenal de vuelos. Aquí está otra estampa para que la vean, y todavía la firma. Vean nomás cómo vuela, parece Jordan rompiendo el tiempo y el espacio. El Diamante, imagínense, es el Junior. Todavía va a crecer, todavía esperemos que haya más. Y ahí está Sigma saliendo desde la tercera hacia hasta el suelo, increíble. Y de a patadones, todos andaban inspirados esa noche. Y vamos a ver qué más locuras tenían acomodadas. Y salía volando, casi pegaba las lámparas con el Diamante. Y ahí mismo cuando acomodaba un driver, y le cuentan uno y le cuentan dos, y se la llevó. Buenas noches. Antes que nada, buenas noches, Arena Roberto Paz. Buenas noches. Gracias por haber asistido a este evento. De verdad no saben qué agradecido estoy. Y hoy, pensaban que era nada más el aniversario de Diamante Negro, ¿verdad? Pero no. Hoy, o más bien en este mes de agosto, tanto Tiger Trueno como Diamante Negro Jr. cumplen 4 años de los abuelos. En un apoyo, un agradecimiento enorme para mi gran amigo Jaguar, para mi gran amigo Ángel, y todos los que nos acompañan, un reconocimiento para ellos. Suscríbete.